Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryeta yu ita alawas anapauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ayan ka din Fe, Papa. Pinagtalaw yu ka din? Nabayagan na pinagtalaw ko. Ibagbagak saan ang makirelasyon iti mamirmiraot. Ang di nakintaltalak. Awan ngamin amuna da jakabsat ko. Anya nga taaya ti maal-ala na iti may sa mamirmiraot. Uray kuma, no saan ang nagpasikog? Makita ita, no kasanudang agbiag. Imbagak pa'y laidikan ko na, asaan adumaw dawat kanyak iti tulong, tadyak matla tulungan. Daydamat lang timbagakin ko na. Bayam dita tagrigat da, tasaan mat adumngag iti patigmaan. Di naklatultuladan. No marigrigat ti agaram kanyak, basted at adagos. Oh, apay analiday ka, gayam. Adda ka di parikot. Malagip ko itangal daw. Manon atawan tinapalabas ngamjak pa'y malipatan. Saan ka di nga itangaal daw, ti umay mo dito'y balay mi? Kasta nga rod, daktil idintityan ko. Dito'y balayo tinagkamangak, idi pinagtalaw dak ija balay mi. Imbag tadabakan ti dita basement ang nagyanan nyo iti day di asawam. Naulpit tigasat kanyak gayam. Bastit pa'y laang ni Rhea nga anak mi, idi na aksidente ti asawak kat natay. Ayun gayam, ayan ni Rhea. Nagpilit asimurot kadagitipada na nga ubing anapan naglako iti sampagita iti sango ti simbaan. Uray kaskasano, nagsingpet ti anak mo. Ubing pailaan, ngam amo nang ti sumurot kadagitipada na nga ubing naglako iti sampagita. Sampagita! Gumatang kayon! Nabanglo! Kan napintas ti sampagita! Gumatang kayon! Ado ka di pa iti sampagita lako? Basitan kanya! Basit matan! Numalako ta! Agawitan! Aldaw nga minan! Ado ka di pa iti sabong ti sampagita iti arubayan nyo? Basitan! Diyan lang amin imula mi kani mami kadagiti paso ti sampagita mi. Ngam ado apaso saan ka di? Imbitin yun sapay ti daduma. Imbitin ni mami. Tanailat ngamin ti arubayan ti ababangan ming abasement. Oray nakabiti na sampagita iti paso. Agsabong mat. Adamanan impisok mo iti alkansyam, anak. Wen mami, nalakok amin ti inubon ko asam pagita. Tagumatangak tumanan iti pagispre a pampasabong iti sampagita. Tapno ado ti ubunam. No saan ka di ang maispriyan? Saan nagsabong, mami? Nakapsot ang agsabong, agsardeng, mabayag tumanan sa agsabong. Ay, isumat lagayam akanayon mo nga isprayan, mami. Tapno adda ka na yun nga ilakom, anak. Imbag jay kaaruba tayo ani Joy. Taado ti mula da asam pagita. Nalawang amin ti arubayan da, anak. Bukod da abalay jayan da. Saan akas kadata? Nga agab-abang laeng? Ay, tepang di ta masikigan. Isu apasulaang tinagmulaan ta iti sampagita. Isaganam tilugan, tamapantay di simbaan. Ita ka din ti papantay di simbaan, ma'am? Di nakadinangag. Apay nagdamag kapailaan. Anya ka di ti aramidam di simbaan, ma'am? Ne, anya ko mati aramidan ti tao amapan iti simbaan? Mapanagbuya iti sine? Adda ka di sini, jay, ma'am? Ay, manglukluko ka kadit. Inak makimisa. Ha? Makimisa? Makimismisa ka gaya, ma'am? Apay amas daaw ka. Nakaskas daaw ka di, mapanak makimisa. Kaslakas tang rod, ma'am. Mangin insulto ka kadi, ha? Ay, saan mat, ma'am?
Ita lang amin nga ibagam, mapantay jay simbaan. Anya dyan ang nagkwapapanan ni ma'am? Makimisa. Wen ka no? Ay, imbag no saan amasinate, iji o nagtisimbaan. Ha? Pag kunamait, apay kumamasinate, awan mo't apoy ijay Saan na abagay ang makimisa taimot? Nakaungat, kanayon anak kami suot. Mas dawak nga rod, idimbaga na mapan kami ijay simbaan. Sa bagay, no nagmaditi ugali na, sa saan ang mapan iti simbaan? Kas ano nga ang mabawasan ti basol na? Tila sa asawa mo't tunyo. Amangan numangag na ka. Uray mangag na tapod numat. Nagbak ng langarudan. Nagimot. Agpada da iti amana matapubray. Malagip ko man jay kabsat yo ma'am. Ayan na nga tamat ita. Jak amo, no anya pasot ti lubong, tinagturungan na. Dakal sigurong ti anak na niya. Kaasimat day. Pinapanaw ni papayo iti masikog. Dayjay ti maganap ti sukir a taong. Di pa'y nakalpas iti adal na, sabalin ti inaramid na. Yan sa pamilyayo lata ma'am. Kapo ka dita nagkamalay kat laksidan yaw. Rumbang laang! Bayan nga agrigat, tapno adagunggunan na. Kasano nga no kasapulan naganti tulong yo ma'am. Anya ko maatulong? Jak lakit di kayat nga itad tinagbannuga, iti awanan nakam a tao. Pagbalinin ta at akla mansyon daytoy balay iha. Wan papa, umapalakit di dagiti gagayam ko, asaan a mansyon ti balay na. Adungag paiso ti kakadwa manigosyante, ngam di damat masangwa padakkelan ti babalayda. Makumikom damin iti ado at trabaho papa. Isu nga, una akman ida. Mansyon ti iparamid ta. Naduras timbangon mo ang negosyo, iso nga aglaplapusanan ka. Iso ajak na kiasawa, takayat ko pa'y ti agpabaknang, papa. Baknang kumamit jay kabsat mo, no sana garanggan diyang. Agrigrigat siguro itan. Naalala na, mangibabain akabsat. Nagtatak ko na nakit din jay mamirmiraot. Anya tikit kita, apay anas daaw ka. Di babae ang naglugan iti nagpinta sa kotse. Ha? Kaing ingas ni mami. Ayan na ti pagbagam ang babae. Day jayan pimanawan ti kotse. Apay nga ta kaing ingas ni mami day ja babae. Ado ti agkakaingas sa tao. Apay ang mariribukan ka. Jakman ammo. Ngam ni mami, awan ti ado ako lorete ti rupa na. Ngam da di ang babae. Naglabasit ti sipit na. Bibig ko nam sana sipit. Apay, manok wan bilit. Siguro, no ado ti kwartami. Kasyamat ni mami. Ado ti kolerete iti rupa na. Intakid din ang lako. Adapay saan taan na lako asang pagita. Binuyak namin ti babae. Mas daawak ang nakakita kan kuana. Oh, apay aming mingmingam tiladawan ngayong kabil ko iti diding. Agpay sa ti ko na ni Joy. Nga ado ti agkakaingas a tao, mami. Apay anay bagam dayta anak. Kas kumaitikadwam dito ladawan. Adda nakitak akaingas na. Agkakaingas kayo matadto Pudno dayta anak. Adalat ta agkakaingas a tao. Mami? Adda nga tamat kaing ingas ko? Siguro, numapan ka iti sabali adiso, amangan no adda. Kasanon no nakabasol ti may sa tao? Kadjay kaing ingas na titiliwan ti pulis. Saan nga agpapada ti sammark ti tao anak? Mabalinda kita na ijay no asino ti matiliw da. Nakapanawan ti anak mo, tanapan iji pagadalan. Ngam apay akas la mariribukan ka. At dangata posibilidad na nakita ti anak ko ti kabsat ko. Sa
Saan ka di asim mangpet manipod abroad ako nam? Nabayang ba't basita na damag ko asim mangpet? Di na ka man la sinapol? Agpadadak ni papa ng laksid kanyak. Kagura dati ama ni Ria. Amuda ka din tinapasamak kinilakay mo. Saan ko ngayon bagbaga? Aday din ni manang ija abroad. Apay di mo imbagakin ni papam tinapasamak idi kinilakay mo. Saanan? Idinaganakak ija ospital. Inawagak ngam di pa'y imay. Nakangagak pa'y itinasakit asarita. Apay nga tanga dabak ng anapat patag ti kinabak ng da. Ngam ti kapamilyadang. Mansyon at talagan ti balay ti amo ta. Anwan da nga ti dakkel a balay ket awan mat kabagyan da. Ay, di da na panunod. Awan mat asawa ni Ma'am Daisy. Awan anak na. Asino nga'y timang tawid inton matay da? No data pa'y iti sidong da. Ay ket datan adwa. Ha? Dangag pa iso kabagyan da nga madadamot iti abroad. Agbalinlaan nga vacation house. Ket no saan da ngay nga agbakasyon? Ay, kukwata ka din. Ay, kasano ngay nga agpaisaw? Danda ni siguro ni Sir tadamot sakit na. Ha? Nimot ma'am, awan mat pamilya na. Ay, sabali ti insaganaan da. Ti material abanag. Di damot insaganaan ti na espirituan abanag. Pagkunamet adidain sa ganaan ti na espiritu na banag. At nga tamapan ijay langit nga imot. Ha? Ay iwanan niya. Kun adda nga tamapan ijay langit amata pobre. Daytoy ka dila ang tisidaan ta, mami. Diyak namin kayat tiraman na. Napait. Nasaya at iti salon at daytoy anak. Pariya, alinaw kak iti itlog. Napait, mami. Pilye kon ati itlog. Pasensya ka na, anak. Diyak pa'y ngamin nagsweldo. Pagbayad kumot ngamin iti abang, ti daduma asweldo. Mangso kitak nga rod iti alkansyak, mami. Igatang ta iti sidaan ta. Ay, saan anak ko? Kwartam day jay. Usaram to ijay pagadalan. Mangiluto talaangin iti itlog asidaem no napaitiraman mo iti pariya. At dapay laang matinudals, mami. Dayja laangan. Papa, jak kayatan day ta nagapoy iti ref akari-kari kan crispy pata. Itod kon iti aso. Uray sak, jakmeten kayat. Uray impapudot ta, takilaban tulat ta. Para aso dagitan. Siya kundi mapan mangtad, papa. Ang mga no saan nga itod ti houseboy. Ang mga no iyawid na pay. Inkanita di ti aso. Balkuten tupay ti houseboy nga agpaiso. No iso ti baon mo amang ipakan. Kasla di prutas nga day ti ref. Nakurangan. Dinamag ko kanitonyo no iso tinangala. Ngam saan kanumot. Asino ko matinangala? Al-alya? Kasta dagita mamirmiraot. Kinandala nga ruden. Ilibak da pailaeng. Ha! Makapasuron. Mayat kumakit no adat tulbek na ti ref. Tapno di da maala ti kargana. At damat magata nga kasta. Matulbakan a ref. Domingo ita. Ado ti tao iti simbaan. Masapa ta makimisa. Tapno makalako ta iti sampagita. Kalpasan ti misa. Allah. Agurigurmat ni mami. Ha? Agmay-may saan no panawak. Anda ka di agas na? Kwa. Inak pa'y sukitan ti alkansyak. Ta inak gumatang iti para gurigor. Sige, takaduan ka mapan gumatang iti agas na. Ay, umunag ka pa'y nga rod, Joy. Irwar ko ti alkansyak. Nakaturog pa'y ni mami. Sige. Ay, nagdakkel ti ladawan iti didingyo. Ni mami kan. Asino ngay day takadwan akaing ingas na? Jack nga rod ammo. Gayem na siguro. Kunamat nga do't agkakaingas. Saan ka di?
Sa bagay, one mit kit di Kasla di artista iti TV. Ada kaing ingas namat asaan nga artista. Damagak to ka ni mami. No asino ti kadwa na iti ladawan. Diyak ngamin dinamdamag. Oh, inta nga ro din gumatang no nakaalakan iti igatang mo. Aguray pa'y layunak pa'y. Taamangan nukurang. O sige. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas baknang da Daisy ng matapobreda. Pinagtalaw da ni Feakabsat na tanailawan iti maysa a marigrigat. Nagkamangaron ni Fe kani Mayla agayem na. Nagabang da iti basement ti balay da Mayla akadwa na ti anak na. Daksang gasat tana aksidente ti asawa na. Kat agmay maysa da ito'y anang isakad iti anak na. Nagagutmat nga aglako ni Rhea iti sampagita iti simbaan. Iti may sangal daw aggurigor ni Fe. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Inta nga ro din gumatang no nakaalakan iti gatang mo. Aguray tanayunak. Amangan nukurang. Sige. Umanay siguro dayto yan nga igatang ko iti agas para gurigor. Inta nga ro din. Taama nga no mariingan ni mamim. O sige. Ay, kasano nga'y gayam ti inubon ko asang pagita. Saan akon amakalako, tawan kadwa ni mami dito'y basement apaggigyanan mi. Nagkapwam, anak. Awan ka matitay dito'y. Napanak yung matang iti agas, kan pandisal, mami. Uminom kayo iti gatas, kan mangan kayo iti pandisal, kalpasan na, agtumar kayon. Kasano nga mo ti agas sa paragurigor? Kan nakalaan ting gatang mo. Dinamag ko iti aglaklako ijay butika, mami. Nangalak iti alkansya iti inggatang ko. Agyaman anak ko. Ubing ka pala ang umon ti aramidam. Diyak ngamin kayat amapukaw ka, mami. Kasla ni daddy, napukaw ta. Ditan makita iti kaano man. Saan ka mapukaw, anak ko? Di ka agdanag. Bantayan ka, mami. Saan ka apanawan? Sayang tinubon mo asang pagita, anak. Ingka nagla ko. Sana bali tadamat agas ko aginatang mo. Sayang, madadaal no saan mo nga ilako. Kunak no saan ka nga umay dito sango ti simbaan. Kunan ni mami amadadaal ka no ti sampagita. No saan ko nga ilako. Sana bali, tada ka no mat agas na aginatang ko. Madadaal nga paiso no saan mo amalako adagos. No malakok, agawid akadagos. Siya kung dagluto iti kanan mi adwa. Amom dagluto? Amok met tainsuronak ni mami. Ngem ti daddo maamasida. Jak ammo alutuan. Jay laang nalaka alutuan ti amok. Sige,
Tatulungan ka nga aglako. Tabasitan to'y lako. Ay, agyaman ak unay kan ka, Joy. Taka na yun nakakadwaan. Ay, makaplang ti uli magtimansyaw na. No pumanaw di dua nga amo ta. Dua talangan nga adda ditoy. Naglawak at nga ron ti dalusan. Saan mat amarugitan di taunag? Takanayon mat ang nakarikap. Nalakalang adalusan. Nalaka ang naglawa mat. No dalusak ti umuna akad sa aran. Ipabigat ko ti may kadwa akad sa aran. Mas daawak. Nagdakkel ti balayda. Ngam dudwada lang agnanaid. Kat numangan da itiruar. Di dapay damagan no nangan taon no saan. Imot abak nang. Nagluto kalatan iti kanin taadwa. Nukas di amangan da ijerwar. Anya nga iti ilutok. Kat no nakatulbak mat di refrigerator. Di ing ka gumatang. Kwartata ti gatang mo. Ay sige. Inak gumatang. Ta iluto ta dito'y garahe. At damat paglutuan dito'y. Maitugot na nga ta ti kinabak nang da no matay da. Dakal kano ato bang tikinabak nang no umuli ka sa dilangit. Kaya't mo asawain. Awan tibak nang ije langit. Bak nang nga imo, ti kayat ko asawan. No bak nang ama nagtulong, apay kit din ngay asan ama pan ijay langit. Alwadam ti agdalos. Amano da mabuong mo, pabayadak kan ka. Ay, kasanungay no awan pagbayad ko, ma'am. Di bawas ko iti sweldom. No nangina ti mabuong mo, ikarom iti mano abulan. Ay, una yun, ma'am. Ay, ma'am, adda nabasak iti Biblia. Anya ko mati nabasam iti Biblia? Ibagam man nga rod, no talagang amom ti agbasa. Kastoy ti kunana, ma'am. Narigriga ti isasarak ti baknang iti pagarian ti Diyos, ngam ti iluluso ti kamelyo iti abot ti dagom. Dahita tinabasak, ma'am. Ay, di ka man tonyo. Kasano kuma makalusot ti kamelyo iti abot ti dagom? Kalukwan. Ay, di ta ka man laangan. Ay, pimanawin. Mamak nga ta, tabak ng ngamay. Imbaunak ni Saritay, nagnahak ije sa halas, ket nangag ko ti imbagam kini ma'am. Nagturid ka matan anang ibaga iti kasjay? Kasano no adda mabuong ko? Agtrabaho ak kade asa anak nga agswil daw. Ngam nadlaw ko man as simmabali ti rupa itay ni ma'am. Kasla na pasagidan. Saan ko lang nga impasagid na ijay? Kaya't kung agbaliw kumamot. Nagbak nang ngam nagimot mat. Mapagbaliw mo pa yung atati kasdi a tao. Napatpatag ti kwarta na ngam da tayo amarigrigat. Marunaw to pa'y tinakatangtangkan nga ice. Kan makaruwar tinakapupok a sardinas iti lata asilyado. Ngam dumati tao kadagita ibagbaga mabanag. Saan ka kadi asumrek ita ije opisina? Sa anak pa'y unay anaimbagan gayam. Ang mga numapasublianak. Kasta kadi? Ay nasapay adda istrikto ti amom. Pribado abas sitlaang nga opisina di opisina na. Kan nagbabapay ti sweldom. Iso nga rod gayam. Imbag ta saan unay anangina ti singsingiran dagiti dadakkel mo dito'y abangak a basement. Kasano kami langatan nga gina. Ngamayat magtimulayo iti anak mo asam pagita. Tado akanayon ti sabong na. Day tamat ti pagyamyamanak. Iturturong siguro ti apo. Uray sana pagbaknangan. Ngam dakkal ti may tultulong na kada kami nga agina. Una, agpaimbag ka nga rod gayam. Dumagasak iti opisina yo. Taibagak asaan ka pa'y anaimbagan. Apay nagsabat dagita kiday mo. Nakarupangit kamet. Sana bagay ti kasta adjar iti kasken ka anaduras ti panagbiag na. Agpaiso nga ti imbaga ni Tonyo, papa. Anya? Imbaga ti may sachimoy? Pagtalgam? Pagdadaelam iti panawin mo?
Kasanunupod no, papa. Nang tadlakat nga rod iti pakariribukak da di Antonio. Anya nga minti imbaga dayjay at chimoy. Kunana, nalaklaka kano ti ilulusot ti kamelyo iti abot ti dagom, ngem ti isasaret ti may sa abaknang iti pagarian ti Diyos. Anya? Sino tinanghibagakan kwa na iti kasta? Nabasa na kano iti Biblia, papa. Nakalakutan, agawitan, Joy. Dumagasak manan iti butika, tagumatangak iti agas ni Mami. Dumagasa ka no mat iti paglaklakwan ni Mami di tiyendaan. Ada ka no alaot. Ay, mapanak pa yung ngarod iti butika. Tamapan kamot iti tiyendaan. Kaduaan galaangan iti butika. Sakbay ang mapanak iti tiyendaan. Kabaila kon timapan iti butika, Joy. May mayat matlaang ano ada ka duam? Sige man laangan. Aguyog ta amapan iti tiyendaan. Kalpasan na, agawit tan adwa. Agpayigit ka! Adalugan! Di babae akaing ingas ni Mami. Nakitak manan. Nakalugan iti kotse. Sus, nakaparpartak. Saan ka di nga iti sango ti simbaan ti kunam anak kakitaam kan kwa na? Wan, ijay simbaan. Kaya't ko akasaring itaday di babae. Taapay, anya ko matibagam kan kwa na. Damagak, no apay akaing ingas na ni Mami. Di mo matam-am mo day di ang tao. Sigurado nga ibagana at dinam mo. Kasta nga ta. Basta, kaya't ko akasarita di babae. Kasano na suplada? Wanyo na ungat. O, di ka di mabutang? Kabut-butang ka di ti agdamag. Saan ka di nga ibagbagada? Ama di ti makisarita iti estranghero? Mami, dakas ka di ti makisaw iti estranghero? Amangan no dakes kat alaan na ka. Ipan na ka iti sabali a lugar. Ay, kasta ka di, Mami. No siyak ti alaan ti estranghero. Tumarayak, ah? Saan ka nga aging tutured, anak? May mayat alumiklik ka iti estranghero. Makuna ka di nga estranghero ti may sa atao? No kanayon mo makita? Inosente ka talaga, anak. Ti estranghero kat saan mo nga am mo amay sarong iti lugar mo. No kasta, saan nga estranghero ti babae? Tanamin ano mat anakitak. Ha? Anya ka di tantanami iti mo, anak. Diyak maawatan. Awan, Mami. Sige, tain nakagpuros iti sabong ti sampagita. Ma'am, kaano ka di tinao di apan nakakitam iti kabsat mo? Awan kabsat ko ang mamirmiraot. Kasanaw, no damagan to ni Apo Diyos kan ka, no ayan ti kabsat mo, ma'am. Ibagam ka day, nga awan kabsat mo. Anya ka di ti sasawumon tonyo? Nalipatam samot asyak ti amom. Napatagkanyak ti tunggal tao, ma'am. Baknang man, wano marigrigat. Agkikita tayo amin ni Jelangit. Mangnamnama ka kadi ang makapan kay Jelangit? Kat may sakalaang ang mamirmiraot? Mangnamnama ka kadimat amapan kay Jelangit, ma'am. Saan ka day abaknang ka? Na, pakabasulak ka di ti kinabaknang ko. Saan abasol ti kinabaknang, ma'am? Ngambasol ti kinaimaw. Di ka kadi masayangan iti trabaho. Apay akas di timbagam iti amo ta. Manipod ka na yun nga agbasa iti Biblia. Kaya't kung nga ibinlay ka dagiti tao, asaan nga agbasbasa iti Biblia. Di mo ko na nanalalaing ka nga iti amo ta. At dagiti nalaeng kan masirib, ngam di pa'y nagbasa iti Biblia. Tama kumikom iti pagkwartaan na. Ngam amo ta ti pangibagbagam kadagita. Sigurado nga ikatin na ka iti trabaho. Kano na kami suot a pimanaw itay? Uri pa panawon nak ah, nulakat agbalbaliw da.
Pagyamanak ah. Congratulations to myself. Numapagbaliw ko ida. Bagay mo ko matinagpadi ah. Ah? Kanayon ka ngamin ngagbasa iti Biblia. Papanawam man ito nyo nga ginlalaing papa. Nangag ko timbaga na kan kay dinagsarita kayo. At dakla iti asidag ngem didak nadlaw. Apay nga rod adiyo pala pinagawid. Naklatak ngamin kadag itimbagan. Maiturid na ti agsaw iti kasjay iti amo na. Kinagpaiso na. Nakariknaak iti amak iti kasding baga na papa. Saan ko laang nga impadlaw, tasyak pay laang ti amo. Nangat nga to ak ngam iso. Uray siya iha. Nasdaawak mo titimbaga na. Awan adal na kan katulong laeng. Ngem nagtured amang ibagakan kay ti kasjay. Day tangarod kat papa. Kasjay ket din ti panagsasao kanyak ti may salaang akas kanito nyo. Ti babae anak katakder iti asidag terwangan. Asit gakman. Bareng gumatang iti lakok asang pagita. Ang... Ma'am, naimbag abigat yo. Gumatang kayo man iti sampagita? An-anwak ngay day tanaubon asabong. Ha? Saan nyo nga amo ti usar na daytoy, ma'am? Kaasi kayo mat? Sino kakadi, ma'am? Apay anakitak akadwam ni mami anakatakder iti diding ti balay mi? Anya ti sasawa mo? Limpyo ka di ti utak mo? Anya ti kayat yo asawan iti limpyo, ma'am? Sa anak mo't abagtit? Anya tinagan mo? Apay akaing ingas mo ni mami? Ayan nga rod, day tay bagbagam nga inam. Adda ija balay mi itay bigat, ma'am. Amangan no saan pa'y anapan iti opisina. Takain imbag na anagsakit. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan, tituloy te serye tayo italawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naggurigur ni Fe, nagsukit nga ron ni Rhea iti kwarta iti alkansyana. Tapno adda igatang na iti agas, kan tinapay akan ng tinana. Iti sabali abangir, nagtultuloy iti kinaimot da Daisy, kan ti amana. Adamot na ibaga ni Tonyo akatulong da, banag ang nakariribukan dang agama. Iti may sangal daw, nakita manan ni Rhea ni Daisy, nasdaaw daytoy, takaing ingas ti inana, kat kayat na akasarita ti babae. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya ti kayat yo asawan iti limpyo, ma'am? Sa anak mo't abagtit? Anya tinagan mo? Apay akaing ingas mo ni mami? Ayan ti bagbagam nga inam. Adda ija balay mi itay bigat, ma'am. Amangan no saan pa'y anapan iti opisina. Takaimimbag na nagsakit. Kasta ka di. Sige, panawan kan. Ay, aguray kayo, ma'am. Anya tinagan nyo? Nakitak akadwam ni mami anakatakder iti diding ti balay mi. Anya? Kasano ko matipan nakakitam kanya anakatakder iti diding ti balayo?
Basta agpay so ti ibagbagak. No kayat mo, umay kay Ijay balay mi. Sa dino ti ayan ti balayo? Ijay aayan ti balay mi, ma'am. O sige, lumugan ka iti kotse, tamapanta iti balayo. Madika no ti kumuyog iti estranghero, ma'am. Ha? Amangan no kumaw ti lugan mo. Ipanaw nak, kat ipanak iti sabali a lugar. Ay, di ta ka man laangan. Sinayang mo ti oras ko. Apay akas taman ang tilangam, iha. At dami nakitak nga ubing papa. Aglakla ko iti naubon asang pagita. Kunanakit din nga amangan kanuno kumaw tilugan ko. Anya? Amangan no kurang-kurang mat ti panunot na itang ubing. Kasta nga rod ti imbagakkan kwa na papa. Kunana mo ta saan ka no abagti. Agraira dagiti tao adina ammo ti sasawan na. Amangan no mabisin, iso atila masasauna. Di pa kas daawak papa. Apay nga imbaga na akaing-ingas ko kano ti inana. Amangan no talaga mabisin dayta. Iso atila matangtangab na. Kasta nga taa papa. Kunak alumugan tamapan kami iti ayan ti inana. Ngam amangan kanuno ipanaw ko. Ma'am, nangag ko ti saritaan yu itay kanisar. Ammom, saan ka laang nga agin lalaing? Bastos ka pa, Tonyo. Apay abastos nga ma'am. Addaak iti salang agdaldalaws. Napigsa ti panagsarita yaw. Isuan nangag ko ti amin. Katanya ko maita, apay adengdenggam ti saritaan dagiti tao nga danakam na. Saan nga taati ibagbaga ti ubing akaing ingas yaw? Kat ti kabsat yaw a pinagtalaw yaw. Amangan no kapamilyayo dayjay, ma'am. Adda nga ta dito'y syudad dayjay a babae. Saan nga taanapan ijay lugar ti lalaki a sinurutan na? Di tayo amaw, ma'am. Kunayong aglakla ko iti sampagita. Kaya't naasawan, marigrigat damat apadak. Kas jay ti klase ti biyag a kinayat na. Iso nga anusan na. Kasanaw intundum tang ti mauding aldaw. Anya ang maudi nga aldaw manen asasawam, Tonyo? Kaya't ka akasarita, Tonyo. Anya ti pagsaritaan tayaw, sir. Iti da ito'y akinalakay ko. Sanak pa ya nagbasbas sa iti Biblia. Anya ti bagbagam iti anak ko. Jay kadiimbagak maipapan iti mauding aldaw, sir. Kasta nga rod. Anya ti kunam amabalin na mapasamak. Anya nga ta, no intun mauding aldaw, kat makita yaw amapan ijay langit dafay, kanti anak na. Idinto tada kayo kan ni Ma'am Daisy, kat mapan kayo di impyerno. Hoy, di nakman pagkintayagan si Katonyo. Kas pangarigan, kunak, sir. Tingamin na basak, kat kastoy, sir. Noan niya ti inaramid mo iti padam a tao, isumat ti inaramid mo kanyak. Kasta ti kunan ni Apo Jesus. Kas kumaitian niya. No inuyaw mo, no inroroman mo, no inimutam, ken daduma pa'y amadi nga aramid iti pada a tao, kas mula inaramid mat ken ni Apo Jesus, sir. Papa, agpaaramid ak iti swimming pool iti Arubayan. Paglanguyam ka di iha, nusak, lakaya kon. Dakayaten ti aglangoy. Napintas namin nakitaan ti mansyon no adda swimming pool, Papa. Adda kan kadayta. Adda manen nga apalanda ka no adda swimming pool dito'y mansyon. Aguray ka man, Papa. Apay akaslawan gaganay gayam. Ay, mariribukan na kitimbaga day di Atonyo. May sala ang akatulong. Ngam ado ti maibagana at pakaburiburan nyo. Salbag day di Atonyo. Papanawag kuma. Agam kasanun nupudno ti bagbagana. Nagagat nga agtrabaho. Ngam nalaing met asumao.
Anya ka di ti maibaga, may papan kinitonyo. Ne, apay ka di sir? San kayo amaawatan? Nagadungamin ti maibaga na apakariribukak. Ay, kwa sir. Kanayon ngamin ngagbasa iti Biblia. Nun alpas nan ti trabaho na, agtugaw, ket Biblia ti sangun na. Kasta ka di. May sala nga katulong, ngem no agsasao, kasla di adal. Imbagak pa'y nga rod, abagay na ti agbalin ko maapadi, sir. Nagadalan ka di daydi Atonyo. Saan ko nga mo, sir? Ngem na sa una, nga uray ka no papanawan nyo, basta agbalbaliw kayo, pakaragsakan na ka no. Anya? Ay, burbur tsa kanyak daydi Atonyo. Ayan na ka di. Adda iti hardin, sir. Agkat-katar iti Bermuda grass. Sumrek ka din iti opisina yo, gayam. Wan gayam, awanan ti sweldo no jak pay lang sumrek. Ay, awan pa'y konsiderasyon na mat di amom. Nalabos mo't. Pagan anong sakat, awan mat sa bali aser ka. Nangato ngamin ti standard ti daduma nga opisina. No, adala ko mabakante iti opisina mi. I-rekomenda ka ko ma. Awan mo't ngamin. Nabayaga ko ni Jay ngam nagbaba ti sweldo. Opisina lang amin ti lending institution. San unay analatak. Ay, anya kay nga rod gayam. Anong saka, ta sa anak ngamin anakalpas iti kursok. Iso anababa ti sweldo. Ay, gayam. Damag ko ang nagbak ng tikabsat kan amam. Apay adida ka man latulungan. Anya kay nga rod. Kagura dati kinarelasyon ko ang marigrigat. Agpayson sa timbagada nga awan amok ka no. Ha? Pagbabawyam ka di dagiti pasamak. Saan ko apagbabaw yan? Tanasingpat ni Rhea nga anak ko. Isula ang timak ko na a pamilya. Wow! Nagpintas ti swimming pool nga imparamid yaw, ma'am. Itaman pa nga dadinayaw mo nga imparamid ko, Tonyo. Asino nga tatimang tawid dito no awan kayon taw, ma'am? Mangtawid? Apay ati mangtawid ti pampanunutam. Masapul nga agpraktikal tayo, ma'am. Di tay tengel ti biyag tayaw. No kayat nga alaan ti Diyos ti biyag tayaw, awan mabalin tayaw. Urayan niya nga oras. Nataangan man wano ubeng. Mano ka din titawan mo, Tonyo? 25, ma'am. Nakasagana ka sumaklang ka ni Apo Diyos, ma'am. San abale? Awan ti mapanawak a kinabaknang. Ha? Siyak ngay. Nakasagana ak ngatan. Joy, basit tila ko kasampagita. Makimisa taman pay. Oray siya. Basit matila ko. Tabin masit mat ti sabong ti sampagita mi. Intang ngarudan iti o nagtisimbaan. Oh, apay ang nagsarimadeng ka. Anya ka di tinakita mi di abanda? Jay babae nga ado ti kolorete ti rupa na. Jay kaing-ingas ni mami. Apay ka di akas ta ti reaction mo no makitam ti kun na mga babae. Oh, nakita na ka. Amang kitkita kan kwa na. Isungarod nga inisumak. Di nakamot inisuman. Nakamulagat mitlap ta. Wen nga rod. Kaslakit tinasdaawa nakakita kanya. Dayjayan ti ubing. Asit gakman. Di ka kadipay agawid, si ka ubing? Rhea, tinagan ko, ma'am. Agla ko akmay. Gumatang ka man kit di tila ko kasampagita. Tapno bumanglo ka. No igam mo ti sampagita, ma'am. Sa anak anabangsit, ta imported ti bangbanglo. Ngam saan a natural abanglo, ma'am? Naghingal ti panagangot ko. Ngam to'y sampagita. Natural. Kan presko ti angot na.
Saan mo ka di akadwa ti inam, anak Misa? Aglapapay ngamin, ma'am. Inton malam, umaymat makimisa. Kayat mo ka di ang makita ni mami, ma'am? Aglugan ka itilugan ko, tamapanta iti balayo. Jak kayat ti makilugan iti jak am mo a tao. Amangan ngamin no kumaw ka, ma'am. Di mo ka di kinuyog ti anak mo anapan ijay simbaan, gayam. Inton malamak amapan ijay simbaan. Aglabaak pa'y ngamin ita abigat. Amangan mo agtudo no malam. Saan amamagaan ti labada? O sige, agkuyog tanto nga rudan inton malam amapan makimisa. Wan gayam, naornungan nak ngamin iti lalabaan. Di ngamin panagsakit ko. Jak mat may piar iti anak ko ti aglaba ta ubing paymat. Uray ubing, taglakla ko iti sampagita. Nagagat nga ubing. Kan makaluto pa iti anak ko gayam. Aglang-langa ka di akumaw? Jakam mo. Ngam, saan ka mat nga estranghero? Tanamin adun anakita ka. Anya tinagan ni mamim? Jak ibagbaga. Nungay talaga ako mau kat alaan na ni mami. Jak maawatan ti inya rasaas mo. Ulitan man? Kwa ma'am, gumatang ka iti sampagita, kunak. Tapno makaawid akon. Numagatang ko amin dayta, agawid ka din. Ay, wen ma'am. Ngam, urayak pa iti kadwak. Tapno adda kadwak amagmag na. O sige, gatangag ti sampagita yu adwa, tapno makaawid kayon. Itamot laan. Ay, inak nga rod ayaban ti kadwak, ma'am. Joy, yag mo ti sampagitam, tada gumatang. Ha? Ay, di ka di kayang ingas ni mami ti gumatang. Nakita ka kasasaom itay. Wan, iso ang mapantaadagos iti ayan na. Tapno saan nga agbabawi? O sige, intang arudan. Wan. Ay, Anay ta, sitigtan kang kwa na. Ay, ma'am, ato'y dagiti sampagita. O sige, gatangag amin ti sampagita yu adwa, ngam agawid kayon. Ben, Nay, pingagdardaras ka, ma'am. darasam, surutan ta jedwang ubing. Saan ka ngagpadlaw? Tapay ka di, ma'am. Kayat ko makita ti ina kan balay day nga ubing. Tapay niyo ilugan tayo idan, ma'am. Amangan no magnada itis kinita. Di tanto idan masurutan. Di na nga rod kayat ti lumugan, tamangan kanuno kumawak kat ipanaw ko. Nanad mo day tanga ubing, ah. Sino ka di kadagi nga ubing, ma'am? Day jay maysa, jay Rhea tinagan na. Kunan akaing ingas ko kano ti inana. Ti pagsiddaawak, kunana anak kita nakano anak katakder iti diding ti balayda. Anya? Kasano ko nakakatakder kayo ijay diding tibalayda? Di da tamadlaw nga adda iti unay, tatinted to'y sarming tilugan. Basta surutan ta ida, aging ka iti balayda. Kasano? No saan nga igid ti kalsada ti balayda, ma'am? No dadalan apag naanda, di dumsaag ta, kat surutan talat ta ida. Di jayan. Nagsinadan itipada ng abeng. Sino katakwada ti surutin ta, ma'am? Di atidog ti buok na. Ala, isadang mo. Ni, dayjayan, si Malog iti sikiganti may sa abalay. Darasam, dumsaag tan, ta surutan ta iti nalimad. Wan, ma'am. Oh, dayjay oh. Imunag iti ruangan ti basement ti may sa abalay. Ha, kasla underground. Ngam tepang ti sikigan ti building. Iso nga da pagsarkan nga agturong iti basement. Kan nagado ti nakamasitera asang pagita. Oh, ada ka matan anak. Nakalako ka ka din iti sampagita? wan mami. Jay babae, akaing ingas mo tinanggatang. Anya? Kaing-ingas ko, kunam? Wan, mami. Tila ang nagdumaan nyo,
kat adu ti kolorete na. Sika kat awan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas iti panagsarita da Daisy ken Rhea iti ruar ti simbaan. Inawis ni Daisy ti ubing tapno mapanda iti balay da Rhea. Nagkadkad ti ubing taamangan kano no kumaw ti babae ket ipanaw na daytoy. Idi nagkita damanan iti simbaan. Ginatang ni Daisy amin alako da Joy ken Rhea. Tapno makaawid dan taplano ni Daisy asurutan ni Rhea iti panagawid na. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ada ka matan, anak. Nakalako ka kadin iti sampagita? Wen mami, jay babae akaing ingas yu tinanggatan. Anya? Kaing-ingas ko, kunam? Wen mami, tilang nagdumaan nyo, kat adu ti kolorete na. Sika kat awan. Ing kailo ka tiri daw, anak. Ada tao. Makasisi arak launay mami. Da kayon, tamapanak pa iti CR. Nagtardaras anapan iti CR ti anak ko. Siyak man langan ti mapan mangilokat. Awan met opisina ita Domingo. Napanan ka di da Ben ken Daisy. Amangan no napanda na kimisa, sir. Ay, intun malpas ko mati daldalo sa aka. Mapanak mo ti simbaan. Da kayo, sir. San kayo mat amapan? Napanmeten ti anak ko. Apay amapanak pay laeng. Kasanungay, no di na kayo inraman iti kararag na, sir. May mayat no mapan kayo mat. Anya ka di ti maganab ko no mapanak makimisa. No adda itadyo kanyak, ngam sa anak nga agyaman, anya ka di ti mariknayaw, sir. Nagbastos kan ngay no di ka payagyaman. Ang mga no di kan ikan, uray anya abanag no di ka payagyaman. Sir, kasanaw, no kasta ti marikna ni Apo Diyos, no di ka mat mapan agyaman, nga po iti salunat kan aminan nga addakan ka. Anya? Manang, kasano nga mom dito eh? Adda ka dito'y syudad? Kunak man o simurot ka iti lalaki ang nakasikugkan ka. Basit pa'y ni Rhea, idinatay ti amana. Oo mo nagka dito'y nano mo apagtaangan mi, manang. Oo na yan ang nagpanglaw a klase ti pagtaangan. Tiladawan ta iti diding nyo? Induldulin mo? Dayta ti kuna ti ubing anak katakderak akadwa ka iti diding. Anya ti kayat mo asawan, manang. Imbaga na nga rod, anak kita na kano anak katakder iti diding ti balayo. Di na ka di imbaga? Aladawam tinakatakder iti diding, manang. Saan? Aguray ka. Naanusam tinagyan ditoy a klase ti pagnaedan iti mano atawen? Ni Apo Jesus amaaw-awagan iti ari dagiti amin nga ari. Saan anagnaed iti dakkel a palasyo? Ngamduman ni Jesus. Nagbalin a tao.
Saan ang nagpili iti nagbalin nga inana? Ang nagtaod iti nangato. Ken mabigbigbig arena. Uno na nga to a tao iti sosyudad. Pinili na tinano mo ani Maria. Nayanak iti napanglaw a pagap-apunan dagiti animal. Saan ket nga iti dakkel nga ospital. Apay nga ibagbagam dagita kanyak. Tapno saan mo atagibasitan ti marigrigat, mana. Agam-am mo kayo kadi, mami? Apay nga imay ditoy? Kabsat ko ni Manang Daisy, anak. Kabsat mo? Apay adi mo imbagbagang nga da kabsat mo, mami. Idi na toy day di daddy. Imay amin akakabsat na. Apay nga awan ti imay akabsat mo. Kunak ano awan kabsat mo, mami. Adan sa ijay abroad, idinatay ni dadim. No naggapo ka ija abroad, ma'am. Ado nga ro ti kwartam. Kasta ka no ti aggapo ija abroad. Ado ti kwartana. Ingka pa'y makiayayam mi jaruar, anak. Ada pagsaritaan mi kaniikit mo. Sige, mami. Sige, ma'am. Panawan kayo, pay. Natarabit nga ubing ti anak mo. Sayang laan, ta anak ti marigrigat. Saan ko apagbabawian ti kinamarigrigat mi? Ni Apo Diyos ti mang tarabay kada kami nga agina. Anya nga'y tinapasamak iti uneg, ma'am. Sino ti adda ijay? Ni Fe, anak na ti ubing naglaklako iti sampagita. Ha? Ay, daytoyen tay kunada na ilit ti lubong, ma'am. Nasarakam ti kapamilyam. Ti ubing pa'y ti inaramat ti Apo. Tapno masarakam ti kabsat mo. Inaramat ti Diyos ko na. Kasano ko ma? Kadwan na, ti inosente, wano nababa a tao ti aramaten ti Diyos. Tapno umasidag kan kwa na. Adayo akkadi iti Diyos. Kunan ito nyo, at ti tao anakurang ti panagayat na itipada na a tao, adayumat iti Diyos. Saan ka di nga ijay simbaan tinapanam? Nabayagan ka matiha. Sinurot ko nga minti ubing anang ibaga ako mautilugan ko, papa. Tapay sinurot mo pa iti ubing. Naduktalak, ati ina ti ubing, kat ni Fe. Anya? Nife, kunam? Wan papa, nagtarabit na ubing di anak na. Tinangibaga ako mau ka? Wan, nagtulnog pa'y kan ni Fe nga inana. May salaang asao ti inana, agtungpal adagos. Nasingpet nga rod no kasta. Gayam, itaylaan nga da nakitak ang naggapo dito eh. Asino da ka di? Ti kabsat ko. Kunak no asino ti agtuk-tuk-tuk. Isumat gayam. Sinurot na itinalimad ti anak ko. Iso ana surutan na ka dito eh. Kasano ti panakaamam muna iti anak mo? Naibaga ti anak ko kankwana ti may papan iti panagkakaingas mi. Natarabit ngamin ni Rhea. Nalaing aso mao. Oh, di nakakadi pinagsasawan ti kapsat mo? Medyo binabalaw na ti kinapanglaw ko. Ngam, imbagak anapanglaw mat ni Apo Jesus. Idi adda dito'y rabaw ti daga. No nasaya at kumatikabsat mo, umayda ka kumapasyaran dito'y akanayon. Wano tulungan da ka kuma. Diyak namnamaan dayta. Ikarkararag ko laangan. Ama punas tigura da kanyak. Awan mat basol ko kadakwada. Pakabasulak ka di tinagayat iti marigriga. Sir, nagkita mo't kanaw damam kan tikabsat na. Kasta ka no nga rod. Napanglaw ka no ti panagbiag jay nakurang ti panunot na at tao. Pagkunaan yu anak kurang ti panunot na, No inaramat na kumatiutek na, jay kumapagginawaan ti impang pangruna na.
Saan kat ajay driver lang ang mamirmiraot? Ha? Tao ti inayat na, sir. Saan ati kwarta ti agbalin nga asawa na? Agbiagaya ti tao itayat lang. Umanay ka di nga ibusog, ti kap-kap lang. Ngam adu ti marigrigat, anata ang andan, ngam si bibiyag dapay, sir. At damot dagiti baknang, ngam nasapa da anatay. Saan tayo ngam mo? No daday ti sidong ti apaw. Anya ti aramiden ti tao, tapno sigurado amapan iti sidong ti Diyos. At dadagiti bilin ti Diyos, saan kaday, sir? Ti pakabuklan amin dagijay, ayatem ti padam a tao, kas iti panagayat mo iti bagayem, saan kaday, sir? Kasano kumaday ta? Saan kaday? Ano napatagkan ka ti may sa atao? Saan mo apagaramidan iti pakasairan ti riknana? Sir, napatag ka di mo't nefe nga anak yaw? Uno, kagurayo pay laang aging gaita. Itaman pa yan nakaumay ka dito balay Maria. Joy, adda karkar na nga ipadamag ko kan ka. Anya da ita? Pagsayatan ka di wano pagdaksan. Malagip mo't ibagbagak akaingas ni mami? Tigim matang iti sampagita ta? Nag-order ka di manen? Saan? Imay ijay balay. Kabsat ka no ni mami. Anya? Kabsat ni mami? Apay abak nang. Kat saan kayo matabak nang? Saan ko man nga mo? Ngam, kastati ko na ni mami. Diyak mat maawatan. No pumanaw ni ma'am, agmay-may sa kayaw dito'y mansyon, sir. Isungarod nga agyanak dito'y asidag ti swimming pool. Amang buybuya iti napintas a swimming pool. Saan ka di amay mayat? No adda apo kuyaw nga aglanglangoy dita swimming pool. Kasano kumamadaan na kiti apo, katawan pa'y asawa ni Daisy. Saan ka di nga adda anak ni Faye, sir? Ha! Imbabainak day Jefe. Awan karbengan na kadagiti sanikwak. Ay, lumakay kayon, sir. Sayang numapan iti saan yu akabagyan ti mapanawan yaw. Tay kunadaan, anya ti magungguna ti tao nga uray matagikwa na ti intero alubong, numapukaw na met ti kararwana. Kasano kuma ti pannakapukaw iti kararwa? No saan kanto ang maibilang iti arban na, niya po Jaws. No ti kasip nga tantaw ti pagturungan yo. Kayat yu kaday, sir. At damat gayam kabsat mo, mami. Di mo imbagbaga kanya. Kwa nga min, anak. Kunak no dapay ija abroad. Amangan nga min no kidawom nga intapasyaran. Dua kayo kadila ang agkabsat, mami? Uwan, anak. At dapay aramidag. Inga pay agay-ayam ijarwara. Sige, inak agpurusan iti sampagita, mami. May mayat pay. Alwadam tama nga numatulid ka. Win, mami. At damat in kabilyo apagkaputak. Impambar mo iti anak mo nga day abroad ti kabsat mo? Saan ka diya may mayat no ilimad ko ti kinapudno? Saan akayat ti pamilyak ti amana? Tamay sala ang amakiman maneho. Sa bagay, at damot kit di kalintagam. Kayat ko nga amo ti anak ko kani papa. Ngam, amangan no di na awatan ti anak ko. Di na kayat nga ibilang akas kamang ti pamilya na. Gapula ang tamarigrigat ti amana. Abi nga ta nga adda babak ng akas ta. Bilibak kan ka ta inanusam tinagbiag akas na panglaw. Idinto ta sigod abak ng ka. Gapo iti panagayat ko iti asawak. Awan pa'y imay akabagyak idi nagkasar kami. Masikugak idi. Naliday kayo maat, sir. Adda ka di maitulong kaw. Anya ka di tinabasa mi ti Biblia, ang makapalagan ni Tiriknak. Adua, sir.
Kas kumaiti da ito, danggan yaw. Nulakat marami yaw, lumagan tirik na yaw. Anya dayta. Kita man makatulong mutla ang iti kinaliday ko. Pakawanam tinakabasol ken ka. Kat awatem manen iti denam. Kasta ti kasayatan nga aramiden yaw. Tapno makarik na kayo iti talina ay iti kaonggan yaw. Pagpampanunutak manen dayta nga imbagam. Saan pagpampanunutan laeng, sir? Sakbay apakawanan ni Apo Diyos ti basol mau. Mamakawan kapay nga umuna, sir. Mami, ayan ka di balay ti kapsat mo. Kukwa. Diyak mo no ijay balay mi pailaang idi. Ngam kunadaan na baliwan ka no anak. Apay adita mapanagpasyar mo't ije balay da, mami. Anda ka di kapamilyata yung anak na? Awan pa'y asawa na anak. Ada negosyo na. Kanayon nga awan ije balay na. Saan ka di amabalin nga ije ayan ti negosyo na ti pagtrabahuam? Tapno ad-ado ko matisweldo, mami. Sana mabalin anak. Sana balit ang damat trabaho. Saan ka di ako nam abasit ti sweldom ijay? Ano santa na anak? Imbag day jay ngam ti awan. Anya ka din talapas pasama ka na kayo, papa. Maulawak mataniha. Ha? Alayom man ti agas ko. Mabit lang, papa. Alaan. Ato yan, papa. Nangalak mo tan iti danom. Agyaman akiha. Kasanod na awanak, papa. Ang mga noan yan ti mapasama kayo. Ma'am, kasayaatan nga dakadwa ni Sir dito'y mansyon. Ha? Apay no pagawidan nyo ngamin ni Faye. Kapamilyayo mat. At dapay ube nga kadwayo dito'y mansyon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay utalawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sinurot ni Daisy ni Rhea itinalimad. Kat nagkita da nga rod ken nefe, akabsat na. Binabalaw ni Daisy ti kinapanglaw ti pagtangan da fe. Mas daumat ni Rhea, taadamat gayam kabsat ti inana, adi na ammo. Inkalintegan mat nefe, no apay adida nagkitkita ngagkapsat. Kabayatan na, adda na ibaga ni Tonyo ang nakariribukan dagiti agama. Iti may sangal daw, naulaw ti ama ni Daisy. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasanod na awanak, papa. Ang mga noan yung tinapasamak kada kayo. Ma'am, kasayaatan nga dakadwa na dito'y mansyon. Apay no pagawidan yun ni Pay. Kapamilyayo mat. At dapay ubay nga kadwayo dito'y mansyon. Iso ti pimanaw. Samaysa. Di pa'y kat maamuanan dagiti tattao nga dakabsat ko asaan anak kaadal. Ma'am, napatpatag ka diti reputasyon yaw ngam ti pamilyayaw. Aguray ka man, Tonyo. Nalipatam samot tan asyak ti amom. Kasla kamot agsasaon nga amo kat siyak ti katulong. Aminag, nga iti daytoy alubong ti managbasaol. Ti material abanag ti adda kitaan ti tao. Anya ka di ti sasawa mo? Agkakanatan ti tangtang abom. Dagiti insaganam apagnamayan ditoy lubong,
Kat awan serbida iti agnanayon a biyag, ma'am. Anya ti kayat mo asawan? Umuna, saan mo ang maitugaw numadanon ti isasaklang mo kanyapaw? Rimwaran ti agin lalaing akatulong. Katulong agpaiso. Nga madudag iti may bagana amang riribok kanyak. Jakpay nang nangag kadag iti di adal ang nakatrabahwag kan empleyado idi aktibo akpay iti trabahok. Parukmaan na kayo ti may salaang akatulong, papa? Nga magpaiso ti kunana. Ti kalaingan na mangagas kat sa napulos asimrag iti maysa nga universidad. Asino kumaday ta kalaingan amang ngagas? Ti anak ti Diyos ang nagbali na tao. Ngam papa, duma ti anak ni Diyos tapno itulad na kada tayo. Isu ka no nga imay diti lubong. Tapno mangisalakan. Kan tapno tuladen tayo ti kinapakumbabana. Mami, umay kumamanin ijay simbaan ti kabsat mo. Tapno gatangan na ti sampagitat. Isu aginatang na ti sampagitam tapno agawid kan. Isu amayat no umay manen. Tapno gatangan na. Kat makaawid ak manen amasapa. Isu nga inaramid na dayjay, takayat nakaasurutan iti nalimad. Taapay ng asimurot pa lang itinalimad, mami. Apay asaan akimuyog laangan kanyat. Imbaga na kano nga aglugan ka itilugan na. Ngam imbagam kano nga ang mga nukumaw ni Antim. Saan kumat namin nga amo? Nga antik gayam? Husto tinaramid mo, anak. Saan ka basta aglugan iti saan mo nga am-am mo? Mami? Mabalin ka di nga intamot agpasyar iti balayda? Ha? Damagak pa'y lumabalin, anak. Anti Mayla, naimbag ta na sabat ka. Apay ka di ba, sang? Aday bagam? Imbagak namin ka ni mami. Amapan kami kumaagpasyar iti balay ti kapsat na. Kunana nga ipakada na kanumpay. Ha? Mapan kayo iti balay ti kabsat na kunang basang? Wen kuma, anting. Saan ka di ano ka pamilya ti sarungkaran? Kat saan ang masapol nga ipakada? Ay, kwa ngamin, basang. Ay, jay, kwa. Kanayon ngamin nga awan ni Antim. Ipakada na tapno damagan na no kaano ti kaadda na ijabalayda. Ay, kastagayam. Kunak no apay nga ipakada na pay, anting. Tikabsat ni mami. Sumungad iti dalan nga agturong iti sangot ti simbaan. Asikak man. Auntie! Makimisa kayo kadi? Ne, si kamanan? Saan na ka makimisa? Adala pa panak iti asidag. Apay nga imasidag ka? Auntie, mabalin ka di nga umay kami agpasyar ije balayo? Imbaga ka diti inam nga umay kayo ijay mansyon ko? Mansyon? Saan nga amo ni mami, auntie? Imbagak kan kwa na, nga umay kami kumaagpasyar. Ngam, kunana nga ipakada na pa'y kanukan ka. Pagsaritaan mi pa'y kan ni papa ti maipapan iti panagpasyaryo. Papa? Adda pa'y papayo, auntie? Awan ka di tinasasao ti inam maipapan kada kami kan ni papa? Awan mat, auntie. Ti amok kat awan apulos kabagyan na. Awan kayo ngamin idinatay ni daddy. Tila ang kabagyan ni daddy ti imay nakipagladingit. Inasigganak ti anak ni Fe. Idi agturungak iti may sa kadagiti kasosyok iti negosyo, papa.
Dinawatan na kakaditi kwarta? Saan, Papa? Dinamag na. No kayat ko kano nga umaydag pasyar ditoy. Anya tinsungbat mo? Imbaga kapag saritaan tapay, Papa. Kat, anya timbaga ti ubing? Nasdaaw ti ubing, Papa. Dinamag dakit din no adda kayo pa'y apapak. Saan ka di nga imbaga ti inana asibibiyag pa iti pamilya na? Saan siguro, Papa? Kung ti ubing, adi na impagarop nga addata. Tatilaan kano kapamilya ti amana, tinakipagladingit. No kasta, balon ni Fe. Nabayag kanon, Papa. Dinamag mo ka din na mapantag pa siya ije mansion da Auntie Daisy, Mami? Mansyon, kunam? Kasano nga mo? Nakita kami kan ni Auntie iti asidag ti simbaan. Dinamag ko, no kayat na ang mapanta pumasyar. Inaramid mo, dayta? Apay, anak. Anya tinsungbat na. Pagsaritaan da kanupay kan ni Papayo. At dagayam Papayo. Ngam apay adi mo imbagbaga kanyak, Mami. Saan ka ngagliday, anak? Ado dagiti banag asaan mo pa'y amaawatan. Iso asaan ko pa'y nga imbagakan ka. Ubing ka pa'y unay, tapno ibagakan ka. Itikas jay akaunday ti panawan. Di ka di maililiw kan ni Papa, Mami. Kailiw ko mat, anak. Apay nga ron adi mo pinaspasyar iti nabayag. Napan nag-eskwela ti anak mo. Amom, nangag ko dagiti damdamagan na kan ka. Mailiwak mo't ka ni Papa. Nga maamakak nga agpakita. Saan nga taapanawanan tapno agpakita ka, gayam? Kaduam ti anak mo? Kasanuno abugan na kami nga gina. Diyak kaya't amakita ti anak ko ti kinamata pobreda. Abo ganda kayo pa'y nga ta, kat manun atawan tinapalabas. Day tangarod ti pakariribukak gayam. Kaya't ti anak ko amakita ti pamilihak. Ngam awatan da nga ta. Awan ti kas iti padasem. Yung ilawlawag mo iti anak mo, no anyaman ti ibo nga ti aramidam. Lumabalin. Diyak kaya't amarik na ti anak ko ti sakit tinakam anapadasak. Idi pinagtalaw da. Anya ti pangadan nyo, Papa. Umana mo nga kadi ti kidkid dawan ti ubing nga umaydag pasyar dito eh. Talaga ka di akayat dati umay. Saan arumbang adata ti rumukmakan kwa na, Papa? Saan kadi? Una, ni Fe tinakabasol, imbabain na ta. Pues, no umay, adakan kwa na dayta. Nabalo gaya man. Nga mapayasan nga imay ang nagkidaw iti pamakawan. Nukas pangarigan ta inaramid na ti kasta. Pinakawan nyo nga ta, Papa? Mapan kayo kadi ni Mamim iji balay ti antim abak na? Diyak amo, no kaano kami amapan. Ngam, kayat ko ang makita ti mansyon da. Mansyon? Nagbak ng dangarod No mansyon ti pagtangan da. Win ka no. Diyak pa'y nakaunag iti mansyon. Anya nga tati itsura na iti unag ti mansyon. Diyak mat amo. Tadyak pa'y mat nakaunag iti mansyon. Ang mga no inton umunagak iti mansyon, kat mapukawak iti unag. Diyak kat amon ti rumwara. Uray siyak siguro. Dakkel abalay ti mansyon. Ado ti kwarto iti unag. Agmay samat ni Sara nakatugaw iti higit ti swimming pool. Madlaw anao nagtipampanunutan na. No kumaadda ti anak kan apo ko na ditaw. Adda ko makadwa na no adda papanan ni Ma'am Daisy. Mano ka din atawan na pimanaw ni Fe ditoy. Saan pa'y amansyon ididay to'y balayda?
No kas pangarigan nagsublay, addan kadwana. Agmaymay sa apimanaw, ngamduadan tong agsublay. No makasublipay. Balo nga minin ni Fe. Kaasi, iti basement lang ti paggigyan anda nga gina. Idinto taman siya ti paggigyan ng damam, kan sir. No kumaumaymat dito ni Fe, kanti anak na. Anya ka diti address da. Daing magabigat yo, sir. Naliday kayo mat amang kitkita iti napintas a swimming pool. Malagip ko nga di ka bambanwagak, nalaing ang aglangoy. Ita, jak kabailanan ti aglangoy. Sir, naragragsak ti pamilya nga adu ti membro na. Kas kumaita, agmay sakayaw, tawan ni ma'am. Anya nga ro ti maramidak, kat awan mat anak ni Daisy. Awan na pukok kunak man laengan. Saan ka di nga adda anak ni Manang Fay? Agamawan mat ditoy. Hanggang noomay da, sir. Awatan niyo ka di ida? Anya ka ti plan-plan wam, may papan ka da Fe. Pag tinulungan ta pagsublian ti sigud a panaglalangan ti pamilya ti amo ta. Kasano kuma? Apay kumapakibyangan ta, ti santa mo ta pamilya. Ti tao at tumulong ang mamagkapya kadagiti agin ginura at dagunggunana nga agururay iti may kadwa abiyag. Kasta ka de. O sige, umanugutak iti singasing mo. Anya nga ro ti aramidan ta ita. Intun bigat nga itulod mo ni Ma'am Day sa ijay trabaho na. Kumuyugak. Kalpasan na maitulod ta ni Ma'am, mapanta iti balay dafay. Ingka ka di arman ni Fe? Anya nga arman asasawumot. Pagkapyaan ta nga ron ida. Nagbasit lang nga ron ti membro ti pamilyada. Nagsisina dapay. Ma'am, mabalin ka diti makilugan kada kayaw. Adda pa panak ngamin di tataon. Anya ko mati aramidam ijay? Kanalpas mo ka din ti trabaho? Mabit lang mat, ma'am. Adala ang inakalaan ijay taon. Ituloy kon to ti agdalaw intun makasangpetak. Agpaiso ka diti ibagbagam, amabit kalaan. Un, ma'am. Kuray damagam to ni sir intun makasangpet kayaw. Mabiitak lang ije papanak. No maamwak ka ni papa, anabayagan ka asim mangpet. Kisayak ti sweldom. Un, ma'am. Intay yung ngarudan. Tapno makasubli akadagaws. Mabiit lang, umayan. Sino ka? Tonyo? Siga ka di dayta? Di na ka di mabigbigan, manang. Manungaminan atawan tinapalabas. Nananay kan abaro. Wano, ada ka din asawa kan putot mo? Ay, kwa manang. Baruak pay. O ala, umunag ka nga rod ading ko. Ay, saanan manang? Ibagakla ang tigagarak. Agsubliak adagaws, tapno san abawasan ni manang mo ti swildok. Anya ka di tigagaram ading ko. Saan mo ko mga ibagbaga kada sir atim mayak? Kanayon analiday ni sir. Insing-asing kao, nga umay kayo iti anak mo iti mansyawn. Saan dak nga tapapanawan no umayak? Padasang laeng manang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryeta ito itaalawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Taraban. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo,
ti Masakbayan. Anya ka di tigagaram, ading ko. Saan mo ko mga ibagbaga kada sir nga imayak? Kanayon ang naliday ni sir. Insingasing kaw, nga umay kayo iti mansyawn. Sadak nga ta papanawan no umayak. Padasam laeng manang. Nabayagan akailiw ko ni Papa. Ngam, kaamak ko ngamin ti panagungat namanan. Sapay high blood. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamak kan ko na. Umay kayon to manang. Sige, mapan kami. Kadwak ti driver. Tain tulod na pa ni ma'am iti trabaho na. Sukunan nan tumanan ninton malam. Agyaman ang iti umay mo ading ko. Di ka matimunagan. Sige nga rod manang. Mapan kami. Talaga ka di kayat mo makita ni Papa, anak? Wan, Mami. Mapanta ka di ija mansyon da? Kaya't ko nga ibagakan ka, ano kas pangarigan agungat ni Papa, saan ka kumaamas-mas daawan? Apay ko mga agungat. Saan ka di arumbang amaragsakan ta sarong karanta? Ada ngamin bilin na idi asaan ko at tinungpal. Anya ka di tibilin na, Mami. Imbilin na nga awan ti makias-asawa, asaan pa'y anakalpas iti adal na. Ngam, nagasawa kami ka ni Dadim. No saan kami nagasawa ka ni Dadim, awan ka kumaita. Ay, kasta gaya, Mami. Kasla adda basol mo no kasta. Kaslakastan, anak. Umadan hindi kasangay mo, Papa. Kaya't mo ka di mapantantumangan ijerwar? Masado taga rumwar iha. San ka di amay mayat adito'y mansyon ti pang silibraran tayo ti kasangay ko. Napintas dito'y asideg ti swimming pool. O sige, taagpakitarak iti umay mangisagana iti makan diti asidag ti swimming pool. Ado mo ti lamisaan kan tugtugaw dito eh. Ado ka di ti awisam nga umay. Anya ka diti kayatyo, Papa. Lakaya ko niya. Ado pa iti marikriknag. Ngam apay akaslaad da kura nga sapsapulag. Kas kumaiti anya, Papa. Makan? O ano anya? Iti kastoy nga edad ko. Uray magatang ko amin nga agkakangina ka nagkakaimas at taraon. Awan matlaganas kun amangan. Ay, jakmat magatang tipudpud no amang paragsak kanya. Ha? Ita ka din ti ipapanyo iti mansyon ti kapsat mo, gayam? Wan gayam, barang no didak papanawan. Saan met siguro? Nabayag adida ka nakitkita. Dida ka nga takailiw. Nabayagan nga inturturad ko ti iliw ko. Itan ti gundaway mo, gayam. Ingka umiliw iti kapamilyam. Wan gayam, urayak lang ti anak ko. Sapay ko matamayat ti ba nagtipapanyo iti mansyon ti kapsat mo. Agyaman ak gayam, ngam adadanag ko. Amok ngamin ti kababalinda papakan ti kabsat ko. Sa bagay, malagip ko jay pa ng papanaw dakan ka idi. Masikog ka idi, nagdakkel pa iti tiyan mo. Awan nga ta tinagbaliwan ti kinaungat ni Papa. Kasano amaamuam, no di ka mat agpakita ken kwa na, gayam. Naimbagtada kan anak, napanam ka di. Napanak ije balay da joy, Mami. Bimuludak iti pagubon ko iti sampagita. Naibusanak ngamin. Ada ka din naubon mo, anak? Basit pa'y, Mami. Sa anak pa'y anak puros iti ado asabong. Taamangan no awan mabulod ko apagubon. Alaam tinaubon mo. Taisagot talaangan ka ni Papa. Ha? Mapanta ka di ije mansyon, Mami? Wan anak, ngamtay imbagak no agungat ni Papa, saan ka nga agbut-butang, wan? Wan, Mami, sa anak mat atakrot. No papanawin na ta, di agawit tan. Nasayat mat no kasta anak ko. Maala, agsagana ka nga rod. Adayo ka diti ayan ti mansyon, Mami.
Iti igid ti syudad. Tapno adayo kano iti polusyon. Kan kayat ni papa tinauli mag-alugar. Nakarikap ti gate, anak. Ako rin tagdorbelak. Mami, balay ka ditit wala ang atao dayta? Wan, anak. Dakkel ti nagbaliwan ti sigod a balay. Adda intalmag mo. Ngam, saan mat nga aglukat ti gate, mami? Saan apang lukat ti gate dayjay, anak? Agring ija unag. Adan to umay makilukat iti gate inton madamdama. Kastoy gayam ti balay ti baknang. Adda pa'y doorbell na. Tapno mangagda no adda tao iti ruwar ti gate. Ay, adda makita akasla umay ditoy, mami. Ti driver ni Manang. Umayon ditoy. Naimbag man timay kayo. Adda ni Sir idi abay ti swimming pool. Adan swimming pool iti unag, Manong. Wain, nabiit pa nga impaaramid ni ma'am. Talaga adakkel ti nagbaliwan ti amin. Talaga adi moras ni Manang. Di na pa yun malagip ti makiasawa. Impamay sana tinagpabaknang. Nagdakkel siguro ti kwarta na iti banggaw. Ado nga min ti negosyo na. Kwarta laang ti pagragsakan ni Manang. Kasano no dumteng ti panawan nga ipulang na ti biyag na. Agbati ti kwarta na tadi namat may tugot. Ay pudnot ako nam. Kukwa ti bangkaw ti urnong na. Nuawan mang withdraw. Ay, umunik kayo. Kat agdiritso kayo iti abay ti swimming pool. At daijay ni Sir. Papa, naimbag ang bigat yun. Pakawanandak, Papa. Mabalin ka di nga rakupan kayo. Please, Papa. Pakawanandak ko, mahal. Anak ko, adakan, simbangpet ka matlaangan. Papa, kailaw kayo unay. Uray sakmat, iha. Naimbag tayo may kayo. Ayan ti apok. Isuman matyara ko, Park. Adda aklaang ditoy, lolo agwapo. Ha? Yukur kuman kan katoy sampagita. Ay na, nagbanglumat gayam ti kwinta sa sampagita, apok. Kumay ka man, tarakupan ka. Isumot lagayam anapintas da mami. Kan Auntie Daisy. Tanagwapo kayo, lolo. Ay na. Kung gayam ti ko na ni Daisy, natarabit ka nga ubing. Ay na, nagmayat abuyat ti makita iti abay ti swimming pool. Naginarakop dagiti aga pa. Jak ninamnama akas ti mapasamak. Mayat abuya talaga. Aw, kita aw. Umisamot ni Sir ang makisasaw iti ubeng. Umuna nga apo ko naman. Saan ang nagpungtaut? Kaslalimok ng tipuso ni Sir, idi kanayon ang maibagakan kwa na ti sao ti Diyos. Day tamat nga ro tinadlaw ko. Idi kat istrikto launa ay kan naturay. No nya timbaga na ison awan makatubngar. Agpaisutay kunada. Akasla kampilan ti sao ti Diyos. Nulakat denggan ti masaknaan, ay lumok ng tibim mato a puso na. Nakasarukod kayo matan, Papa. Weniha, nasakit nga minin dagiti tumeng ko. Impamanihar ko niti sabali dagiti negosyo tamarigatanak. At dapay sakit ko iti bara, gapo iti kasi sigarilyok idi. Nabayag pa nga ada high blood yo, Papa. Weniha, at dapay jay panagulaw ko nukwa. No agulaw kayo, masapul nga ada kadwayo akanayon dito'y balay, Papa. Kaya't kaditi anak mo ngagyan kayon dito'y mansyon. Agpaiso, Papa.
Agyan kami dito'y mansyon. Kanayo nakagmaymay sa numapan iti trabaho ti kabsat mo. Isungagyan kayon dito hoy tapno at dakad kaduhak. Lolo, nasakit ka dito, ulo yo. Tanakarupangat kayo mat dito'y sofa? Huwag nga ro dapok. Maulawak manen. Ha? Mami, ti agas ni Lolo. Maulaw ka no. Umayan anak, mangalak pa iti danom. Umayan ni Mami, Lolo. Sige, tailutak ti ulo yo. Ay na, nagmayat matan ti panangilot mo iti ulo, kapok. Italahay nga damangilot iti muging ko. Mayat gayam. Insuro ni Mami, Lolo. No, agsakit ti ulo na. Ibaga na nga ilutak. Kastoy mat ti aramidak. No, agsakit ti ulo na. Papa, ato yung ti agas. Agtumar kayon. Agyaman akiha. Imbag ta nasabat kayo, nana. Apay nga awan daraya, di ta basement ti balayo. Napanda iti mansyon ti kabsat ni Fe. Di da pa'y mat nagsubli basang. Kaya't naasawan. Inaklunda idan. Kasjay ka di, nana. Sapay ko tapno makaginawa mo't tantigayim ko. Ay, sige nga rod, nana. Inakpay. Kunak ngamin no at Dani Rhea. Sige basang. Sapay ko tamayat ti pagnada nga agina. Sapay ko nana. Adda kayon dito'y mansyon? Pakawanandak ko mana. Pinakawanakan ni Papa. Asino ako adi mamakawan, ading ko. Nasingpat talaga niya po Diyos. Tauray ka sa nutiguray yung kanyak idi. Pinakawandak pa ilaang. Mamati ak iti imbaga ni Tonyo. Nga inaramat ti Diyos ti ubing, tapno agkita kan agdudan na tayo manan. Pudno day tamanang. Iti pa'y simbaan tinagkitaan yung kani Rhea ang anak ko. Sigod nga asa anak a makimismisa. Ngam ga po iti imbaga ni Tonyo. Pinadas ko tinapan na kimisa. Kat ijay kayo mata nagkita iti anak ko. Mapagsisilpo kung dagiti pasamak. Sigod nga dayo tayo iti Diyos. Pinagtalaw ko pa'y ni Fe, gapo iti pride ko. Inaramat ti Diyos ni Tonyo. Tapno umasidag tayo kan kuana, Papa. Kanti anak ko, nagkita na kanimanang iti simbaan. Idi kanayon nga ibaga ni Tonyo kanyak dagiti mabasbasa na iti Biblia. Iniinot alimok neng ti pusok. Isungagyaman tayo iti Diyos. Gapo iti kinaimbag na. Manipod ita. Agbaliw akon. Saan ako nga agbali na mata pobre. Tingamin pobre ata o tinaramat ni Apo Diyos ana magbaliw kanyak. Uray siyak mat, Papa. Nakaamirisak. Uray ado ti kwarta. No adayo ka mat iti Diyos. Awan tumat la ti serserbina. Amoyo ka di. Nabayag ko ngayon karkararag adumtang daytoy apanawan. Ti panagmaymay sa tayo manan a pamilya. Kat gaputa di mo sinardayan tinagkid daw kan kuana. Pinatgan na ka ti Diyos, Fe. Sige, Lolo. Agwat-wat ta. Surwan nak ngaglangoy. Gaputa ka na yun nakakaduaan nga gwatwat. Marik na ka pumigpigsan dagiti tumeng ko. Mayat ka no ti kanayon nga agwat-wat. Ngam ti kanayon ang nakatugaw nga agpampanunot, Lolo. Day tatimba ka ti maestrami. Manipod na da kayon nga gina. Kanayon akon anaragsak. Saan akon analiday.
Daytoy sakit diti sapsapulik idi. Ajak maawatan no apay akanayo na kanaliday. Naragsak ka no ti pamilya. No saan nga agsisina, Lolo? Agpaisot ako na, mapo. Domingo ita, intayo amin makimisa. Umay mattatataben, kan manong tunyo, Mami. Wan aapok. Takapamilya tayo matida. Takadwa tayo ida dito'y balay. Saan ka di naragsak? No ado ti membro ti pamilya, Lolo? Pudno na itapok. Naragsak nga agpaiso. No awan ti kagura, natalinaay ti kaunggan. Katagyaman tayo iti apo, gapo iti kinasaya at na iti pamilya tayo. Ita, naragsak tayo na pamilya. Kasayaatan gayam ti mamakawan, no adda ka pamilya anakabasol. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryete o itaalawas, anapauluan, pamilya. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.